Dimapur te poultry vendors khan bazar te bishi bar Sonali murgi toh local murgi ase koina public khan ke thokai dia bishi ase. Hoile bi differentiate kurile na pare nimite local murgi laga dam hisab te kini kina khai. Etu opor aji Hornbill TV pra Sonali murgi aro local murgi laga opor te ground report kurishe. Ahibi etu la details hobo report ato na lo de. Dunia te murgi fresh ahise na anda fresh ase, itu moikhan debate kuri kena itya tak settle kuribo napari na ase. Itu nisna yate Dimapur te bi kuntu Sonali ase, kuntu local murgi ase, itu difference najani na thakise. Itu nimite aji Hornbill TV khan yate spot te punchi na yate ekta local aro ekta Sonali murgi bikri kuri na thakise. To apni khan ke public interest nimite apni khan ke itu Sonali aro itu local murgi kinika hoina difference janibo, itu apni khan ke dikhai dibo nimite aji yate khara kuri kena ase. To malik duita bi ase aji, itu ekta Sonali ase, ekta local ase. Public interest nimite difference tu kinika moikhan differentiate kuribo paribo, itu janai dibo, itu nimite yate malik ase. To apni khan dikha nisna itya itu khan tu local ase. Itu pure local ase, aro yate moi la side te thaka tu itu Sonali ase. Sa hisab te Sonali aro local aro Sonali tu kuntu ase, sa pra najanibo. To tai jun malik thaka nisna, itu Sonali murgi tu kinika hoina local murgi ke differentiate kuribo paribo, itu apni khan ke koi dibole koi dibo. To itu Sonali murgi ase. Itu tu local nohoi, farm te pala la ase. Itu tu local ase, pure local ase koise. To malik, moi ekta apni ke rakhi dibo, itu ekbar lobi. Aro ekta itu iki nisna kuntu ase, itu loi lobi. Sa hisab te tu kuntu local ase, kuntu Sonali ase, apni khan najanibo, moi bi confuse khai na ase. To aunty, apni ke moi khan ke koi dibi, Sonali murgi aro local murgi kute pra moikhan janibo paribo? Sa pra nohoi na kute pra janibo paribo? Local murgi aro Sonali murgi tu different itui pabo, Sonali laga tu puka napabo, aro local laga tu puka pabo, itui different ase. Acha. Mane teng aro suku khan eku ki ase, hoile bi puka tu napabo Sonali te. Acha. Local te puka pai jabo. Itui pure local ase. Apni khan jute bi murgi kinibo, poila puka sabi. Puka paise koile itu pure local ase. Aro puka napaise koile itu Sonali ase. Itui ase different. To sa pra tu eku najanibo to moikhan. Acha, to reality check ekbar moikhan reality check kuribo. Itu Sonali murgi ase. Sonali murgi tai pra malik pra koa hisab te itu yate saise koile puka nathakibo koise. Itu Sonali ase de. To itu saise, itu eku puka nai. Sai sabi apni khan, apni khan ke dikhai di ase. Itu eku puka nai, itu bacha ase. Aro yate tai la chuli te bi itu bacha laga itu buds khan ase. To itu Sonali ase. To local laga ekbar malik pra koa hisab te local laga. Acha, olop rukhibi. Rukhibi. To local la chuli saise koile puka thakibo koise. Puka thakibo na nai, moikhan sai sabo. Puka tu dikha nai. Ei sabi puka. Puka tu thakibo. Acha. To itu local ase koise? Oh, itu local. Mane yate puka la, I mean puka ase yate. To difference tu itu ase. Yate olop puka khan ase, itu olop puka kha khan ase. Tail bi ase na? To sa pra tu eku najanibo, suku pra bi teng bi eki ase. Acha. To apni khan ke ekta aji public interest nimite apni khan piche te hoile bi market te aise koile kuntu local ase, kuntu Sonali ase, itu janibo nimite apni khan ke dikhai di ase. Itu Sonali ase, Sonali te chuli saise koile puka nathakibo koise. To itu local ase, local te saise koile, eneka saise koile puka thakibo koise. Sa tu eki ase, hoile bi check nakurile tu ketiaba itu Sonali hoile bi yate mix kuri kena ekta pair, ekta pair mix kuri kena bika manu bi ase. Hoile bi yate aji malik duita alag alag ase, moi ke koise Sonali aro local ase. To itu dam, Sonali la dam tu komti ase, aro local la dam tu bishi ase. Itu hisab te public khan hoile bi next time apni khan bazar te aise koile local aro Sonali tu differentiate kuribo pari kena dam itu hisab te dam dile bhal hobo. To last time bi moikhan supermarket te Sonali aro local la cover up kuri dise, kintu tate itu time te moikhan differentiate kuribo para nai. Aji moikhan differentiate kuribo parise Sonali aro local laga. Itu nisna interesting facts piche te aro apni khan ke update kuri thakibo. Moi Adonai Ari with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur.